ตัวละบางโซอดีปทศในวิหารถึงปอสารใส่เลนโรมารักรองอาสาการุบุตีดิdat diam plong ke tik pito pasila lang itu apan kita cini pen puhoi pak pen karcu pen dat adima plong nang pacini dia pan nili akai sondo sing rong hang pan si pini arpu pintu nili tum cipong sajir ningkan thong kebrat trok kecok nilitum arong ceto pet pen ketalon pon arani lo lasi nilitum ha ke cheng pen stame lason si talon pon bom wang bom lo lasi labangso ketalon ponangkok labang ke nilitum aim matang te akemangge la hello mane nilitum arong dak non ke karbi tumta khege chan lomasi kaprek aron kirim tumta dolo dak christian do lokhimona dhorom do la pentu aron barim do la katok veistame nilitum cheto pet pen kache tong long abar sai bangke piniar ni sinilitum chehok ponlo lasi nilitum aningkan wang samela 14 November abang ke mane patiku ke pin pensi mentu ne ke asapo sasu jun proilo mentu ne ke pethe dung aluhi moluhi tumpen la sonsi padupon bomlo lasi non ke bangi lang si tameni litum la sonsi talon pon bom po lasi non nilitum la ningkan thongke brat trok kecok aningkanan bangke chipong sejirta penangan kacing thurdun nilitumang thek longlo la bangke lu gacharli amu sitame nilitum penang dak dulo doktor sitame bahini bang thom nang dak nang dulo la pentu engineer sitame bang kho bang trok nang dulo kachi nilitum la kadok kawe pen lang dam peloteng te nilitum kache hok pondolo thego mane nang bar bom lo nang thek bom lo pusini tum chok lo ase adon tin same mitrik ke pas bang ke bang pho bang trok si duet kheng lo asi nilitum kache paduk matang te kemang la bang ke lalo an sose dak chi phong sajir adon tin same ki thek kere dosi dak karbiang long nilitum kaprek karbiarong sitame ansose la chipong sajir pen chenglok chejasi ansose dak karbi khai anong me pewanang pu nilitum kabor I la bangke pedopon lo lasi nilitum la pining thongke batrok la bangso amelong nilitum aluhi sarpu kachupado lake non an sitame nangli li ta dulang kasi la aluhi sarpu ka chopha tungela hello sim taru deputy secretary karbiangno termas council la pentu municipal board a chairman akya hera kro phanstame dak ni tum chophalo la pentu dak lumbajong msc kai joniti mu alang listame dak nang chetong dun lo nang chetong dun po la pentu dak ombika tok bipi lastame alangli istame dak phike the puse alangli phan chethang la langli istame dak nang chetong dun po lan chol nilitum kecheng sia bangke la bangke lama kang thur angkung pedopon lo la pentu nilitum kachikimo dak chipong sajira rong ke do cheng pen dak arna mani ke plang tang dolo lalang litum phan chetine pondat ke henoji pura nilitum kachikimo pe do pono la pentu la so phisi nilitum kibi ke thi tom phan ason ke pathu pe do pono la pentu non public meeting kan tumarong mani smar puna ko pola non smar tum Rotary Bangman alam than ponji lalo nilitum arong ke than ponji ke lalo mane an sose nang litum ke charli amu thek onang jelang atema lake nang tum methang career pendang lok khei aphan
la pentu pirthe dang an sase kar bietum ta peprang dun olo pujongsi heri ju polo tangte la bangke lot thek nangji pu la si nilitum aning girung pon akama bangke klem pon bo Seda